Warahmatullahi wabarakatuh. Siang ini saya berada di Curug Roda. Nah, ini akses masuk ke Curug Roda Raya. Siang ini kami datang ke sini bersama dengan rombongan dari Polsek Aceh. Nah, ini view di sekitar tempat kami. Ini sudah sangat indah. Nah, ini view yang berlatar daerah Ibun, Mojang dan sekitarnya. Nah, sayang sore ini, siang ini cuaca tidak begitu cerah hari. Nah, ini rombongan yang datang ke sini. Untuk mengikuti segala keseruannya, ikuti perjalanan kami. Ada apa saja di Curug Roda ini. Ini baru ya kita sampai di pos yang pertama nih untuk istirahat di sini setelah perjalanan yang cukup panjang dan lumayan melelahkan. Nah, ini tempatnya sungguh sangat indah. Di sini kita berada di antara pohon yang menjulang tinggi. Ini kita berada di tengah-tengah hutan pinus. View-nya luar biasa. Nah, ini beraya. Kita sudah dekat. Nah, ini beraya. Banyak air terjun di sini. Ini salah satu air terjun yang besar.